खुलुमका जतननो आं Kwchangti Debbarma ani kami khwai behelabari haino hai paiplaya hambai maro Luku chati YouTube channel te Luku chati ni judge rongno ano rauno slay khaman bagai tei naitongno joto anchaya prasakra ani saksalai te ani munai shungno bele bele ke hambai maro ani chubaban bagi te haikini chubai tongdi ang tabukni ni yakni mathia resapmung mem urbashi te sarpurendra triprani resapmung channel thangmi tongo rokani khorang no chajakya ba khna tongjake please kubang ke like to Sikla di hambai Nini ni matia ha pung kiring kiring hai nini yakung ni gugura ha pung sherek sherek tango bukhar kha tere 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 kena tung nini khorang ha nai thogo nini mukhang hai kena tung nini khorang ha nai thogo nini mukhang tango bukhar kha tere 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 Jabai na ja ani khawo nungno ani ma nungno pila ani hamjak ma nungno ani na singma nungno ani na singma nini yang ni mathia ha pung kiring kiring hai nini yakung ni gogara ha pung sherek sherek tango bukhar kha tere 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 Bustang bonungno uklog bonungno yaksi yagraneng ma